Nunc unicum superest in capite meo linguae Latinae discende principium videtis unicum superest mihi ex capite meo linguae Latinae discende principium. Ita fit. Sermo est fluidus mobilis mutabilis incertus semper et ergo interrogor nonnunquam a discipulis cor Romani tam confuse omnia dicebant ego clamans et vociferans moneo eos Romani non scripserunt turbate et confuse et sine sensu intellectu tu cogitas Anglicam rationem scribendi et ratiocinandi et loquendi tibi videtur esse sententia Latina maxima rerum confusio, sed non est tibi est confusio, sed Romanus est communis dictio, et maximus auctor hac de re vel etum exemplum huius re est noster divinus Plautus est divinus et ibi adfert sermonem plebeum quotidianum trivialem. Of the crossroads. Yes. Sermonem trivialem. Sed ego miror copacto putuerint Romani sequi laudire illum sermonem. Habeo ibi Plautum fortasse explicabo proximus diebus ex Plauto. Verba suduique famulam heri tu in vitere optimam et pulcherrimam fortasse fidisti cor famulam pulcherrimam optimam videtur esse imprudens insana cogitatio vel ratio verborum non est videmus Plautum cross day after tomorrow non me ministi perendie cross vel perendie the day after tomorrow videmus Plautum et quem non dubito demonstrare discipulis primo die respice est vere primus auctor Latinitatis consimilis Wilhelmo Shakespeare pulcherrime loquitur scribit omnia sed mente et via et ratione prorsus Romana et Latina videbimus sed videmus apud Plautum illius principii extremi in capite meo scripti exemplar et fluit sermo sicut unda et aqua hinc et illinc non noli sententiae et samudie sunt
Romano modo, felicissime, most ugly. Le sentenze sunt insulse, stupide, stulte. Alie sentenze sunt sapientes et elegantes. Ergo, non omnis sententia Latina laudari potest, neque digni est quae laudetur. Non omnis sunt meliores, sunt peores, tamen generatim, in general, generatim sermo Latinus est liber, et nonumquam in orbe Vaticana diceba mihi, hodie quid pontifice scribam incipiet casu genitivo. Ergo pontifex vobis mitit benedictionem suam. Ego dico pontificis sententia vobis advert benedictionem apostolica. Ergo me cogebam ut initiarem quamque sententiam casu genitivo, vel postridie, the day after that, casu ablativo, vel adverbio, erat ludus saluberimus, lusus, vel ludus, lusus utilissimus. Quo exercebar ego, etiam me, etiam parabar ad explicandam lingua Latinam in schola.